Giya tulle de. NUG ye tulle, military ye tulle. Ji. Toi court ottu faisala gori no fare de Bormar ehón government hon no. Ji. Court ottu yián faisala goribar right nai. Ji. Toi ibálla buli UN General Assembly r maze September r maze faisala óibo de. Ji. Bormare hone kuza ki gore. Ji. Bormar government hon no, na NUG, na ki military. Ji. Toi yálla Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ICJ, ICC mazé 6 mac baade baade ekkán ekkán report. Foila 4 mac baade tula foribó en hoil, bosóre tinnán. Decór halotor uore no faredde hétolla, hítara request goijjé ar 6 mac baade baade ekkán ekkán asrin kenza Rohingyar halotoré ki goijjós no gorós. Diyanottu ekkán tuli dito hoiyé de eçé. Te tar decór halot, añár decót kurun óiye, añár decót morun óiye, añár decót maramari óiye, añár decór mazé halot háraf óiye, añí étalla ítararé kiccú gorí no fari, ítararé aní no fari. Hone Min Aung Hlaing. Yián onora fúinno de óibo. Tóile NUG, CRPH. Ibá óiye de añárar eçé mol fat kéla. Mol fat kélaile zibá akéri daiccú ói fare, hítare duwa diya foré, íte fal mari fal mari háibo de. Íte yá ki goríbo de? Fal mari fal mari háibo de. Opposition ze asé, hítar dairot zodi bazi goi faijjó de óile, hítare háiyo de, faiyó de, kintu uggúa gula tare botti diya foribó. Yá íte ki goríbo de? Íte ekunot, íte ekunot, íte ekunot, fal mari mari ere háibo de. Íte. Toi yá yó NUG government hoódde, CRPH government hoódde ibá, ítarar bútotti aiyóre, ibá óilde yó Rohingyar koumoiyoti beci dhoóñr ducmonor bútore uggúa ibá de asé boro ducmon. E boro ducmon ibáye, ibár hátot táite power, ibáye zara borabor udda no lore, no lare, aró nuksan, cótor mazé 80 fisót nuksan goijjé ibáye. Kiyólla? Arkanor mazé dóro 32 cán foijjonto NLD ye sit fa bolki. 28 cán óite 32 cán foijjonto NLD r átor mazé sit ói zagói. Tóile en hoilé ANP ye fa 32 cán bolke ar 17 wán fa de. 17 wán, 18 wán endilla fa. Toi zodi si íbaye Rohingyare ulfatari goillé mottor asé goríyore sit ín zaibogói de yíanolla buliyore íbaye sit ín ki goré eri dito no sa. Kemp Beni Teni hoódde eçé 3 lak manúic asé de. 4 lak manúic asé de. Te 3-4 lak manúic loiyóre ekkán preni óiyore guramikká boi roiyó. Eçé de manúic beci, sit beci. Tóile sit ínor íbar uore sit íne nuksan aibó de hétalla híbaye Rohingyalla kiccú no goré. Rohingyalla kissú no gorónor mazé guñça Rohingyalla buli híbar izzot ekkuare ki óigiyoi, zeddúr uththíl uormikká, héddur uththíl lami aigiyoi. Age zeddúr accíl héddur aigiyoi, héndilla no. Zeddúr uormikká uththíl, yáttu sóuda bóle mikká goillói de. Tóile Thungkin sáfe hoódde fúinno, ICJ mazé diyan. NUG government ekkán tuli diyé, military government ekkán tuli diyé. NUG government e foila hoiyé de ki, Doctor Zin Maung hoódde, híbaye hoódde, añára ICJ ye ziyán amor goré yían fúniyum de, añára héçe no zaiyum, añára héçe kissú noiyó di feçaiyum. Híbaye. 6 mac bade report zenno tula fore, íbar mazé tuille de, ehón de ki giya ye tuille de. NUG ye tuille, military ye tuille. Ji. Toi court ottu faisala gori no fare de Bormar ehón government hon no. Ji. Court ottu yián faisala goribar right nai. Ji. Toi íballa buli UN General Assembly mazé September mazé faisala óibo de. Ji. Bormare hone kuza ki gore. Ji. Bormar government hon no, na NUG, na ki military. Ji. Toi yátalla hoilde. Tóile íbaye noiyó zaiyum, noiyó di feçáiyum en hoiyé dé zaga híyanot mazé. Híbaye NUG r torfóttu habos ekkán siñçí ekkán di feçáiye. Baade zaiyóre military torfóttu ekkán di feçáiye. Duizonor torfóttu diyan di feçáiye. Ehón Bormar sorkare ede uggúa habos tuillé dé diyan. Tóile bicí nuksan nor. ICJ ziyán court asé, court ore ki gorí felaiyé itará, dase, biyula gorí felaiyé. Hare sorkar hoibó no hoibó, har namot mazé professional measure dibó, híyan uddá ICJ ye dase hoi no fare. Híyan har uore fori roiyé ehón, General Assembly r mazé aiyédde bar zodi vote ó, hotábattá ó, meeting ó, meeting ottú faisala gorí dile sorkar honnúa, toi ore híbaye dase sorkar híbar uore sanction lagaibó, ziyán gora fore yían goríbo de. Kiyá? Ebarot mazé zibá niki lagaibar hotá accíl, goto 23 tarík, 22 taríkka iín bicí lagaibar hotá accíl. Mogor Bormaye ekkán habos tuillé, NUG ekkán habos tuillé. E diyan duizone tulónor zoriya uggúa sorkar báñgiyóre duwa gorí felaiyé dé, ítara policy goríyóre goijjé yíanoré demak gorí. Kiyá direct uggúa koumor uore attack forer goi dé, guñça decór uore, hétalla ítara solla goríyóre dec báñgi dé, héndilla hoiddé. Híyanor uore zottót forer goi, ítara dec báñgi dé yíanoré saiyóre. Monbút sailla gorás no. Foila foila ekkán hotá hoilé horo horo lage. Forottú zaiyóre yían thíkile Nur Fatri kille thík hoil falla, antas gorí hoil dé yíano thíkil falla héndilla lage. Tóile hítarar koum, guñça decór uore, koumor uore foredde híyanolla buliyóre ítara nize baze dui fath óiye. Óre nodibó en hoil NUG ye, ye héçe ítara ekkán diye, uitara ekkán diye military ye. Duizone diyan donor zoriya ki ói giyói? 6 mac bade report zennúa tula fore, íbar mazé tuillé dé, ehón de ki giya tuillé dé. NUG ye tuillé, military ye tuillé. Ji. Toi court ottu faisala gorí no fare de Bormar ehón government honnúa. Ji. Court ottu yían faisala goríbar right nai. Ji. Toi íballa buli UN General Assembly r mazé September or mazé faisala óibo de. Ji. Bormare hone kuza ki gore. Ji. Bormar government honnúa, na NUG, na ki military. Ji. Toi yíanolla ICJ r ziyán case asé, híyanor mazé dabba dhoro fori giyói, ítara ehón case yían loiyóre hare dibo? Zonogonor sorkar NLD asé de híbare lagaibó sanction, power, professional measure yían ki ítarare dibo, naki military power or uore asé de, sai konsi asé de ítarar uore lagaibó, ítara confuse ói boi táikke. Tíai giyói né mamala? Mamala hé durot tíai giyói né? Hé yíantu buzá zadde ki uán ítara solla goríyóre goijjé de. Borma te beiman. Borma beiman. Mok munafek de. Mok munafek de, Borma tutule beiman. Mok munafek de. Zuban sóiyi no raké de. Bormaye ebbere híyan hoi udda no fari, hoótte goijjé monot udda nai en hoó de. Beiman de. Ók hotá, hotá felai, erom hotá yían monot udda no raké de. Mogottú monot táke, lekin misá hotá hoó. Ápke zaiyóre ICJ re fuse gorí felaiyé, ítara confuse gorí felaiyé, tíya gorai felaiyé. Aiyédde September ot zodi General Assembly ttu, UN General Assembly ttu Bormar mazé sorkar ibáiya héen hoiyóre hítara zibáre faisala goré, September or mazé, ho mac fissá giyói. Tóile híbaye faisala zere goré, ze sorkar hoó, ICJ ye híbare dase professional measure yían hítarare dibo de, hítarar uore. Yían sai konsi asé de military r uore, yá uitarár uore. Buzí sógoi ebar, solla gorí goijjé né naki no goré. Political hoó de yían, eddin zodi tíya gorai fare, eddin zodi fissá loi zai fare, hédduror mazé udda hamar de loi zagoi. Sirif fursat dorkar ó de. Sirif fursat dorkar ó de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Yián óilde sobse better. Ar ekzonor dec gulami, nizor dec óilde azadi. Bormattú ki ki professional measure ore order ore dase mainné né no mainné, inor report or mazé ki zanaibar óit fare, ar ICJ ttú ki kodom loit fare, yiánor mazé ki dekhor? Yiánor mazé foila cúruttu de ki ehón 6 mac bade report zennúa tula fore, íbar mazé tuillé de ehón de ki giya tuillé de. NUG ye tuillé, military ye tuillé. Ji. Toi court ottu faisala gorí no fare de Bormar ehón government honnúa. Ji. Court ottu yián faisala goríbar right nai. Ji. Toi ibálla bóli UN General Assembly r mazé September or mazé faisala óibo de. Ji. Bormare hone kuza ki gore. Ji. Bormar government honnúa, na NUG, naki military. Ji. Toi yíanolla bóli duni side ottu report tulle, toi NUG e yó tulle, military yó tulle. Ji. Toi yián deki tara zikká tulibo tulok goi montor. Añára Rohingyar hálotore, añára deki BROUK ottu yó report ekkán niyalai, ji, añára yiáno zanai. Ji. ICJ r mazé yó, oinno lawyer ókkolore yó. Ji. Mani, ehón Arkanor situation hondilla soler de, 6 mac, yián deki, yián giya goi. Toi hotá óiye de,